Oras palihita sa luhut na, tabara de maruhan ang pikirata lato mangihon hata ni debata martangiang mahita. Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na ruha. Ima na mga ramuti ati-ati ng pikiran muna. Ibagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Hamwak karuakan sa pursyaon, tabara de maruhan ang pikirata lato mangihon hata ni debata. Nagabi turpu Jamita di Minggu pa 22 dung Trinitatis lima di tanggal 31 Oktober tahun 2021. Nadinit sian rombid duna parjolo mamukasan ayat 10 rodi ayat 10 songonom ma didok disi. Aidang na huhailahon Barita Nauli ay hagugugo ni dipatadoi paluahon nasa na porsiya. Halak Jahudi jumulu, dungi dohot do halak junani. Ay di papatar do di si hati koron ni di bata. Na siyan hapur siyaon. Hobar tu na tersurat tiyan. Na manguru do partigori hinorhon ni hapur siyaon na. Ido sahat na. Hawak karuakan sa hapur siyaon dabang rinang saluhut na. Nagabi tupit ni Jamita di Minggutta sa radion ima Barita Nauli na Paimbaruhon. Dongan sa porsiyaon, sudido hita makasiholi hay baruon diruhut ni mulut tagaruk persada-sada. Ibaru parrohaon, ibaru pangalahong, ibaru dipakirimon. Alay lapatupa hay baruoni, dada narasa diri balik saya ikon tapatupa do ulaw na buwi pamasahon sa luhut na isarana siyan na burjuma jaha hata ni dibata. Ringgas roto parmingguon, tuwarmunguan niya kahalak na porsiya. Ay siyan na majahaydo, do siya tuwang atungan niya para saurat di huryaydo, tubo ha porsyaon, dohot hay baruon ni ngulu si kanupari. Hasuharan na ima, molo daw siyang Barita Nauli, maul do jupang hay baruon. Hobar tutopi ni Minggutta sa radion, Barita Nauli na Paimbaruhon, arang do songono sa da barita mardunga puda jala las omma gabi panghuhay di Jamitaon. Songono maridok desi. Di sedatiki arang ma sa halak padita na dipiyo ni sa halak ruas na sida asaro tubagas na. Tarbarita do ruas na miyoy, ruas na paradungan jala burju marsi basa-basa tuhuriya. Dinaropat dite itu bagas nasida, tung mace ulido pajakonon ni nasida, rak marsipanganon do nasida. Dung sun marsipanganon, marsiradia manasida, taringok tuak kanarekot tihuriay. Dung bagas borgin mulak ngapad dite tujabuna. Dinang mulaki pad dite, sesokon na burhing mainatay idaon. Jala huhut maruhutungut. Dungi di suku na matay may bana. Ay buwasa suku na burhik ko, marungutungut to. Habi apali pinipi mulak padita siya tunga-tungan di bagaston. Dungi ni natay ma. Nga mahago ang pelop siyang gijang ni Mejay. Matak tapiyo mapadita eh. Hawilala, padita do mabuat ang pelopi. Mulusu iba na bi, bagabisi. Wala padita do rotu bagaston. Ihima di do inatay. Usun na, lasatulog mamatay do inatay. Madok ya paditedo mabuat amplop na di meja makan alay ala sokonda halu roh na sida patupul honi tu paditei ujung na di bawah hom na sida mana masai jala mamukka siani suku maruhana tu paditei ujung na dang olo bemar Minggu saha tu namar bulan-bulan dang roh na sida tu karija alay di sedatiki pajupang mana sida dohot padita di tungan dalan. Dang terpasiding na sida bi. Ujung na dipakuli lima padita. Alay, dang pula marbasa-basi natay. Alas didok matu padita. Padita, huwilala, suku-suku dorohamuna siya na nung liling sudu gereja hami.
Alai di bawah magpadita do, alana ubahin dang roham itu gereja. Ima ala nang sanga mace suguro hanami tu paditay. Ima ido inata itu paditay. Ida begi tersongkut mata paditay. Alai disukum sialana ubahin nagay besuguro ham tuawinang. Patorangin ang maju. Ina paditay tu nasida. Dunginin na inatay ma. Di ngotamang do di rohamuna tu bagas nami. Alai las ditikido tong mago amplop sian gijang ni meja makani. Hapal musedo amplopi. Jala neng tu gereja head tu pasatokku. Gaya pilih aku. Alai las pulut rohama mang mabuat amplopi. Idu alana dang ulo bihami romar minggu tu gereja. Dongi las mekel swing mata paditay. Dia lusi pak. Idu inang. Toho dui. Audu mabuat amplopi. Alai. Dan gabi. Las husakui. Daong. Alai. Hua masuk do. Amplopi. Tu bibel muna. Na digijang ni meja na sadanari. Siala hubereng. Nga masabu raik. Unang matono tahir rohaku. Huwai ma amplopi. Tu bagas ni. Bibel muna. Salah ma audusi. Molo subabuat uho inang. Rohaku ganu pari sa majahabibil hamu. Tutu sahali ditiki majahabibili hamu laus ida muda dumusi amplopi na dibagasan ni bibili. Dina ubigi paduhani gabi tersongkot huhu maila manasida. Ay gabi habotoan naso hiade jahana sida bibili. Au sugari dibuka bibili nga ida na amplopi. Jala dauma akka pamikirion na orang dengka marudup pabaditay. Dongi mulak mana sida tu bagas na tohoma tutu. Di idena tema songon yang didok ni paditay toho situ tu. Di bagas sa bibili dupe amplopi. Dang gaya mago dibuat paditay isi ni amplopi. Ujung na didapat tu na sida nga musi paditay. Dongi magidomak mana sida tu paditay. Jalan muka siya ni gabiringgas mana sida marminggu. Jalan majah bibel di bagas na sida si ganu pari. Hamu karuangan sa porsyaon, ia barita mardonga pudai, paingotto kita asa makasiholi hatani di bata. Ima Barita Nauli, natuk Paimbaruhon ngulut taon. Ayaha malabana mulutung sudi, taomo, narong di portibion. Alay mago do, tordita, isuaro do sa luhot tay. Hatani di batano, hatiru di dalata, haguguon, dohot las ni rohata. Alani i tahaposi mapaduhon ni Tuhan Yesus na madok mertua du halak na bigi hata ni dipata jala na upiapsa. Damang dinang na hinahulungan ni Tuhan Yesus Kristus ia Barita Nauli manang Injil marharuad duwi siya na hata gorik ima hata Evangelion. Jala di hata Latin di guari may Evangelium. Ngaso maltebigi paduhan ni. Evangelium ima barita la siruha nasihat di pata. Marhiti haror ni Tuhan Yesus na manubusita siyan hamaguani. Hita jol mapardusa natamahiyaddo hona uhuman. Alay ala asin ni rohani di pata. Gabi daputan hasesaan ni dusa du hita. Marhiti-hiti panubusion ni Tuhan Yesus. Idu tadda ni horong ni rohani di pata tupurtibion na mangalihon anakna nasa saday asa unang mago hita alay asa dapotan hanguluan nasurasuda. Suang songonima naung dipakilalahon ni Apostol Paulus wuju di nasalaon at dorang sulitad da ibana Tuhan Yesus tung macay sugo situtudo rohana mida hala Kristen. Alay memukha siyang perjupangan na dohot Tuhan Yesus di dadan lautu huta Damaskus. Gabi arong do hamubaon ni rohana. Siyan sa halak na makasuguhon Barita Nauli. Gabi sa halak par Barita Nauli. Siyan sa halak na makasuguhon Jesus. Gabi sa halak na makahulungi Tuhan Yesus. Tung namubado rohana dung pajupang dohot
Tuhan Yesus. Asa molo tukdo Barita Nauli paubahon roha ni si Saulus suang songonima nang hita zolma di partikias sinuwaingon nadalupdo hita majakon hamu bau ni jalapos marohatta na tukdo Barita Nauli mabahin hay baruon di nguluton atong jakom may Barita Nauli na Paimbaruhon ngulumi. Hamu karungan marhiti suratna tuhuria Rom di papotohon Apostol Paulus do ruhut-ruhut ni pangatusion taringot tu haluaun na nilihon ni dipata marhiti asin ni rohana sabing. Asa siyang turpu jamitaon arong dua na nayang sidahutta. Ima na parjulu Barita Nauli ima haguguon ni dipata na paluahon. Hamu karukan sa porsyaon, iya haluaw na tajak ko sinuwaing na marharuad dui siyan asiniruhan ni di bata. Silihol-lihon na dui tu ida jolmaw. Darajupang haluaw ta, siyan na mangkasaon hadirion ng parangi na ringkan. Haguguon ni di bata di Barita Nauli, ido na paluahon sa luhut jolma. Jahudi ng Junani, dang merdia ibar dilehod di bata haluaw silihol-lehon ni di bata haluaw ni dada ala ni hasitongan di jolmay ay suarong hita na sitong diarupan ni di bata alay di bata naong mamitori nguruton asa gabi halumuan ni ruhan ni Jahuba hita narikko si tuturo parulaw na dingkan alay dadai gabi songo tiket di hita Tuhan nguluan na marotongi. Mulu di hakristenon, ya mulu tabahip pinadinggan, dalat tadui madok muliati tu di pata, siala nang tajakon haluaw ni. Dang nadinggani, dang ulaw nadinggani, nahabay kita gaya bongo tu surgo. Alay, tada hapal ito tadui, ubah na taboto, mabahin, nadinggan di tunga-tunga ni nguluan. Dongan sa porsyaon, Barita Nauli na siyang Tuhan Yesus ido sada hasitongan na masa di 2000 tahun na kasalpo. Nang mati do Yesus di hao pinursilangi mulak mangulu diari patuluhon jala manaik tu banwa gijang. Ido Barita Nauli nang ro Tuhan Yesus paluaw kita solma. Asa saluhut do jolmay partohap di haluaw ni. Dang merdia ibar hita dia rupa ni dipata. Arani i rekodo hita marsitutu makanguluhon Barita Nauli. Paduahon Barita Nauli ima hapawatar ni hatigoran ni di bata. Dongan sa porsyaon na hinalungan ni Tuhan Yesus, ia Barita haluaon na binuan ni Tuhan Yesus nung paubahon nguro ni Jolmay. Siyan hatuban ni dosa gabi naposo ni di bata. Siyan na hona uhuman, gabi dapotan asiniroha. Omma na diro ni Apostol Paulus, hati goran ni dipata na diapatar marhite Barita Nauli. Asa dang arong nabudi, diarupa ni dipata. Tung takas do tari di hati goran ni. Asa songonima nang jolmay, miyan di bagasan hati goran ni dipata. Dada hola di palua dipata jolmay, siya perdoson na. Ali dituguro jolmay asamian di bagasan ngulu na marhapor siyaon o barto na tersurat yan na mangulu do partikori hinorhon ni haporsyon na. Hamak karungan sa haporsyaon sa liling kita mangulu di hasya nganon dang terpasidik kita ragam niya kahamaulon na maruan masikasurin. Alay di hamasan ni sa luhut nay nang ingotot tado panugunugun ni dipata naso masuhot. Alani ikumarotong dihita marposiruha di Tuhani. Unang gangguru hatta ay na manguru de partikoli hinorhon ni haporsyon na di Tuhan Yesus Kristus si baluay. Damang dainang nainulungan ni Tuhan Yesus aha na pinasahan ni Apostol Paulus di surat Rom lausu gabi sada ujahad dui di ngulu ni si Martin Luther na patupa reformasi gereja. Uju
na dilohot to di bana 55 dalil di pitu ni gereja Wittenberg, Jerman, tanggal 31 Oktober tahun 1517. Alani ido bahin saya taingot hari reformasi gereja diganup tanggal 31 Oktober songo minggutta sadarion. Ia reformasi manang Paimbaruhon na binahin ni si Martin Luther na marujahat dui sian hatani di pata na tersurat di beli. Asa mulak musi huriai tu hatani di pata na sitong. Dada tu pangajarion na lipe. Mace ulido reformasi di patu si Martin Luther. Sian na pasahat 5 poda reformasi tarengo tu haluau na siya di pata. Ima sola fide. Patanna holan ala ni hapursiaon. Sola gracia. Holan ala ni asini rohani di pata. Sola scriptura. Holan ala ni hata ni di pata. Solus Kristus. Haluaun holan di bagasan Kristus. Dohot paduhan solideo gloria. Nomor 8 pamujion holan tu di pata. Hamo karungan sa porsiaon ari reformasi ni huriai di patupa laho Paimbaruhon huriaido. Asa gabilam tinggan pardalananna na marujahan sian hatani di pata. Jalaho bartus logan reformasi diujui di do songonon. Ecclesia reformata semper reformanda. Lapatanda ia huriai na manotong di Paimbaru di kanuptiki. Asasian padohani talapati naikon semarsiaru du huriai lamtu dengkanda. Saha tu tikyon ikuradi du huriai ima parsoran yakana porsiai di Paimbaru. Lapatan ni padohan di Paimbaru dada marturu-turuon hola tuah jonjongan ni bagas jorone baru sembanguna pisina. Alai tahi hadirion parrohaon ni sudi akana porsiai. Ruas ng parhalado asa totong di Paimbaru rohan ng pabahinan na. Jala nabuy Paimbaruhon manang mereformasi ima holan Barita Nauli ido. Dada hagugon na asing alani talehom ma ngulut taon asa di Paimbaru Barita Nauli. Molo ngay baru rohan ng pikrata tutu sahali makorhon hauliyo may dito ang atongan ni Huria dohot na humaliak kita. Atong hamuak karungan sa porsyaon mga sahon hata ni dipata ra mahita patupa Paimbaruhon ra mahita mereformasi dengan gulmit ni ngulut taon na tao gabi sangap di Jehovah do la siruha di bagasan ngulut taon. Barita Naulido haguguon ni dipata na paluahok kita. Uhud gabi hapatar ni hati goran ni dipata. Natung masce marguna situturu hata ni dipata. Songon ni didok di 2 Timotius 3 ayat 10 ruri ayat 10 ayat nasa surati sini haton ni dipatado. Jela hasia membudai mamicang pauli-ulihon manugunugu di bagasan hati goran. Asari pas halak ni dipata. Hubas tunasa ulaun nadingkan. Atong sainang manian hita, manotong mamelihon nguruton, asa di Paimbaru hata ni di bata hita, ima Barita Nauli, na binuon ni Tuhatta Jesus Kristus, na Paimbaruhon, dohot patuguhon haporsota. Selamat Hari Reformasi, Solideo Gloria. Amin, martang yang mahita. Ali Tuhan de bata Jehovah hodo mual ni hati goran na manotongi. Nang rotu hasyang anon. Laha makaholongi. Jala mamitori hami. Gabi haholongan eruham. Saya tugu-tugu mahami asa makanguluhon. Hata mendabadi. Ima hata hanguluan. Mual ni haguguon. Dohot lasyaruha. Marhiti-hiti guar ni Tuhan Yesus Kristus. Si paluani hajon pao. Amin.